Iti may kadwa nga aldaw iti panagdingag ti Senate Blue Ribbon Committee. Seknan kadagiti questionable nga flood control projects ti gobyerno sumagmamanon a banag ti naduktalan. Karaman dito iti panagkurang iti Commission on Audit nga nang sukimat kadagiti na ipatungpal nga proyekto tapno malapdan kuma ti korupsyon. May sapay dito iti panagkurang dagiti maseknan nga opisyales iti Department of Public Works and Highways wenno DPWH amang iwanawan ken mangsukimat kadagiti proyekto sakbay nga nabayadan dagiti kontraktor. Kastamat iti panagkurang iti Philippine Construction Accreditation Board wenno PCAB ken ti Bureau of Internal Revenue wenno BIR nga patungpal iti mandato ken trabaho da. Ngem kasano gamin nga ipatungpal dagiti nasao nga ahensya ti trabaho da ket naibulgar met nga daduma kadagitoy nga maseknan nga opisyales ti gobyerno wenno kabagyan da ket agserserbi met laeng kas kontraktor. Makapatalimu daw nga maamwan ti aglaplapusanan nga kinabaknang dagitoy a maatap nga kurap nga kontraktor ken dagiti kasabwat da nga opisyal iti gobyerno. Bayat nga agtultuloy met nga agrigrigat dagiti taxpayers nga agsagsagaba iti panaglayos ken dadumapay nga kalamidad. Saan pa nga naibuksilan iti duduma nga kinapudno iti maatap nga korupsyon kadagiti infrastructure projects ti gobyerno. Mapadpadaanan pa iti posible nga pakainaigan dito dagiti duduma nga elected officials. Malaksid iti investigasyon ti Senado kastamot ti panggep nga investigaran ti Kongreso ken ti binukel ni President Marcos nga independent investigating body. Sapay kuma tapudpudno nga maibuksilan dagiti amin nga korupsyon kadagiti proyekto ti gobyerno ken magunod ti hustisya para kadagiti Pilipino. Para iti Bombo News Analysis, Bombo Irene Visconde Buenaventura. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!